O più bello mestiero, quello di marina, e solo le sirene ti sanno incantar. Quando hai angoscia bene, ti devono aspettare. Va Je t'attendais, Matteo, mon neveu. Tu portes le prénom majuscule de la famille, celui qu'on a donné à tous les chefs de notre maison. Si ton père a dû se fixer loin de notre village, je savais que toi, tu recevrais un jour un message secret, un appel impérieux, celui de notre montagne corse. Les anciens avaient raison. L'eau du torrent revient toujours dans son lit. Viens vite. Nous avons à peine le temps de prendre l'autorail. L'autorail qui s'en va vers le cœur de l'île comme le sang afflue au cœur de l'homme. Dans la saignée des roches sauvages et tourmentées, en perpétuelle reptation, voici le golo. Il vient des plus hautes vallées et gambade comme les chevreaux qui se mirent dans son cristal. Les asphodèles se dressent pour écouter son chant paisible ou sa plainte rageuse. Ces arbres aux branches pétries de fleurs, ce sont des cerisiers. Ils se sont mis en faction devant cette garnison bien rangée de citronniers et d'orangers. De ces fleurs éclatantes et virginales, où l'abeille s'élivre, sortent ses fruits opulents. Nous approchons. Et derrière la porte entrebâillée de la vallée profonde, Matteo, c'est la gare de ton village. Alors, monsieur.
Ton grand-père Terence. Ton cousin Pierre. Ils ont voulu, comme à l'ancien temps, venir te présenter la monture qui va te mener, par les sentes odorantes, jusqu'au hameau là-haut perché. Précédons-les, car ils ont affaire ici durant quelques heures, au milieu de leur vigne et dans la petite maison, où quelquefois ils viennent passer quelques mois si l'hiver est trop rude là-haut. Comment ? Cela te surprend ? Mais nos facteurs en montagne font leur service à cheval. Les postes ont des lignes montées. Celui-là, c'est François, qui dessert notre commune. Quand je dis « il dessert », je veux dire qu'il la sert très bien. Laisse la mule suivre son rythme montagnard et regarde vers l'horizon qui t'ouvre majestueusement les bras. Ces petits diablotins, oui, ils vivent en liberté, s'esbaudissant dans les méandres embaumés du maquis. Ce sont les muletiers, Imulatiri, survivants de légions anciennes, ils furent bâtisseurs et ravitailleurs intrépides. Le village leur devait tout, la pierre angulaire de la maison, le bois qui chauffe, le grain qui nourrit. Et nous leur devons aussi ce sens de l'humour montagnard dont ils semblent être les plus fidèles illustrateurs. Ils transmettent les nouvelles d'un côté à l'autre de la montagne et ils y ajoutent un grain savoureux de fantaisie. Maintenant, c'est l'heure de leur première pause. L'heure où ils vont plonger vers le passé. Anche qui? Ah, c'è la che siamo maricali. E la lontana sono maricali, dai. Non ti scorda di me, benché lontano. A pie compassion di un infelice. Monti d'amor che Dio
manelle e tre colombe, si so alza da buon'ora. Ne bigliono l'upaiese, senza... Ton père, comme moi, est né dans ce village dont les toits d'ardoise bleue se tiennent par la main. Voici la maison. Ces murs, en leurs albums de pierre, enferment tant de souvenirs. Une carte de visite et une fière devise. Les amis et non les ennemis. Elle est vieille de 3 siècles et toujours vivante. Ces maisons, Matteo, étaient robustes comme des forteresses. Il n'y a pas que les hommes qui soient bâtis à chaux et à sable. Et le four est allumé en ton honneur. Anastasie prépare à ton intention les scacerbose, tartes aux herbes du maquis et du jardin, puis des pisticines, friandises délicieuses à la farine de châtaigne et des beignets au fromage. Madeleine nettoie le four avec un balai de feuilles de ciste. Où vous gagnez le foyer, hôtel sacré de la famille. Et le vieux banc, la tribune des vieillards, conteur de légendes, durant les longues soirées hivernales. Sur la claie, les châtaignes séchées, grâce aux robustes fumées des grands feux de l'hiver, les châtaignes, providence de tous, aux heures de troubles générateurs de restrictions ou de disettes. Aux heures tragiques de la guerre contre l'ennemi héréditaire, on se servait d'une cachette profonde et un souterrain secret ouvrait sur la campagne. Dans ces cachettes, selon le dicton, on n'y voyait pas assez clair pour maudire ou blasphémer. Salut, Matteo, ces chapelles dressées dans le ciel. Témoignage d'une foi aussi ardente que profonde. Incline-toi vers les tombes cachées dans le pré familial. Et devant celle-ci, très humble, creusée dans la terre, au milieu du champ légué par les ancêtres. Jean-Noël le berger, sous les châtaigniers, s'apprête à rejoindre le village et dirige la manœuvre à coups de sifflet. François s'avance et sans formalisme officiel, il appelle Fabrice pour lui remettre une lettre de la main à la main.
Maître Jacques de la commune. Angélique. Le facteur sait tout faire. Et est appelé à tout faire. Allez, à demain. Et Angelina, vous paierez demain. Ah, vite. Avant de rentrer en classe, corrigeons nos devoirs. Ce sont les échanges culturels à l'échelon le plus bas. Et aussi l'osmose qui explique les communes erreurs de grammaire et d'arithmétique. Ce marcassin, il fait partie du matériel scolaire, mais pour la récréation. Jean-Pierre et Philippe en ont la garde. Au dernier jour des classes, selon une coutume à l'origine inexpliquée, pour gagner une demi-journée, en plus de celle accordée par les décrets officiels, au moment où la maîtresse recommençait la leçon, hop, et l'institutrice, par la force de l'usage local, doit accepter le présent qui avance de 3 heures le futur. Et voici sans doute d'où vient l'expression passer du coq à l'âne. Maintenant, Joseph s'en va lentement vers le village, accroché au flanc de la montagne. Au lieu de l'amour chaste, temple de la nature où s'échangent les serments, voici la fontaine. Sur la carte du tendre, elle est la capitale auréolée de lumière. Jean Valère attend Graziola. La voici, aussi décidée que timide. Mais chut! Ils vont dialoguer en chantant. Sodu io rego aspetto, qui ficcado come un perno. Per aver il vostro amore, deria sfida anche all'inferno. Ringrazie Dio, la Madonna d'un aver curato inderno. Pure parla di sfidu, pari desem prunzidellu. Ugoresi fiamma presto, ciò che conte lu gerbellu. Mi scuso, di un davigabu mamagura lu burte. Gerbello, sua due cose differenti. O garon circa di lide, istivea di momenti. E se voi acconsentite, domandi i vostri parenti. Or punite mi sta vecchia, mi sento troppo confusa. Dove vira d'una reta, c'è qualcosa che mi accusa di ingaggiarsi così presto un due noi abide un'usa.
Et elle s'en va, la seille sur la tête, avec la grâce des canéforts antiques. Mais sois tranquille, Jean Valère. Elle reviendra, car tes mots sont entrés dans son cœur sans frapper. Au-delà de ces eaux transparentes et bondissantes, petit, ce moulin est à toi. Maintenant, il écoute tristement pleurer le ruisseau, mais quand viennent les mauvais jours pour l'humanité, il reprend vaillamment du service. Celui-ci aussi t'appartient. Tu vois, ton cousin Antoine presse, pour les briser, les olives ramassées à la main sur le sol parsemé de pâquerettes et de cyclamènes. Ensuite dans des couffins. Il prépare sa presse, bien rudimentaire. Et voici. De ses fruits à la robe sombre, le sang lent et brillant qui s'écoule jusque dans la jarre de nos grands-mères. Le soir est tombé sur le village et la rue appartient à ce destrier qui se comporte comme en pays conquis. Et Pedro Maria, avec ses guitaristes, va donner un récital sous la fenêtre de la belle Migueletta. Una nul lugeno buio, così fuglie per me la speranza, a speranza virmandomi in cuore, a speranza virmandomi in cuore. Spampilleggiano un cielo le stelle, come tanti gallini d'oro. Si sova a moduli di agelli, avvagliati di tanto splendore. Ma tu dormi, e i sogni più belli, forse i vai o bel fiore fra i fiori. Ah, si sti sogni d'amore, di me fossi nu col mio tesoro, tacerebbe lugante l'accordi, purché durghino sino all'albore, purché durghino sino all'albore. La nuit est douce comme la laine d'une fleur. Viens donc, la veillée est commencée, le village n'est plus qu'une seule maison. Ses âmes, une seule âme.
canzone a me, Matteo, che lo senti. Dai, io ho una canzone. Oh, Vince, cantiamo con la voletta. Allora, piglia con la voletta, Vince. L'inverno allo vulcone quando soffia lo montese, fuori si de distrazione di corsini in un paese. Ho la muretta, mesa cacetta, di della ultra cavietta. Per contare i sterbatoi, i venti sono caporali, se uine passa d'oglio ne sanno più che i giornali. Ho la muletta, mezza calzetta, di la ostra camminetta. Ma che streghe in culle vate, guattagliamo vanu vesta. Farge nulla impastizzate, imbroglia perde la testa. Ho la muletta, mezza calzetta, di la ostra camminetta. Nulle scaccanate, batte nulle corighelli, se meravigliose vade, piace nuove vecchietti. Ho la muretta, mezza calzetta, di della vostra camminetta. Tra fittelle e fagiolate, si è un colpo a lugarrado. Così passa le serate a un bucone di un radaglio. Fa la muletta, pesa cazzetta, di la vostra camminetta. Merci, Matteo, d'avoir reçu notre baptême avec cette joie de plante en fleurs. Thank you.